Maksiatan itu ngalih. Nah, mun ada kawan nang mancingak kita dalam perbuatan maksiat, nah itu cakuti banar urangnya. Tapi ngalih dicari nang kaya itu. Nang sampai inya mangatakan kaya ini lah, pabila ikam melakukannya kada ampih lawan maksiat ini, nah masih bamaksiat haja kita kada usah bakawan lagi. Ada nang kaya itu, bah jarang jua. Handak bakata nang kaya itu, kada ditraktir inya jangan aku. Nah, ini ada guntingannya jua, ada hazun nafs dari apa, ada napa ngarannya di dalam hati itu ada diri kita masih sangkut. Nah, itu pangalihnya nahi mungkar tu ngalihnya kaya itu. Nah, kalau pina tu ja kaina kada dibarinya pulang jakat jangan tahun kaina gara-gara managur. Nah, ada ngarannya tu. Memang sulit ya lah, mun nahi mungkar itu, nah, mun nahi mungkar itu memang sulit. Nang nyaman itu memang menyuruh kepada perbuatan kebaikan itu memang benar. Sabarlah, syukurlah, itu nyaman aja. Ya lah, coba ampih inilah, ampih manyabu, ya kah, ampih manjinet, ampih malempok, ya kah, ngalih itu tak. Bila bisa baapa jarang tak, bakalahian, bisa bakalahian itu. Itu nang sulitnya adalah. Ya tinggi jua pang derajatnya tadi lah, daripada kita napa ngarannya menyampaikan nang ma'ruf itu tinggi jua pang derajatnya adalah, ya kah? Tapi tinggi lagi kita mencegah perbuatan nang mungkar. Nah, itu tuh. Nah, kemudian semalam sudah kita ketahui jua, hati itu nah harus gembira, anak cerdik tuh lah. Apabila hati kita ni galau, pusang, ya kan? Nah, itu ngalih banar kita handak anak pintar, utak kita anak cerdik. Bahasanya handak, napa bahasanya, pikiran kita itu luas, itu lah. Nah, arti cerdik itu, arti pintar tuh pikiran kita tuh luas. Nah, itu hati itu semalam harus gembira terus. Jangan banyak sedihnya, itu tuh seharusnya. Nah, kemudian apa, awak pulang harus barasih. Nah, itu awak barasih. Mun handak ke cerdik, handak tabuka pikiran, barasih awak. Karena pian lah, kita haja tuh lah, misalnya di satu ruangan, ini ruangan itu kada barasih, ya lah, anu kita awet lah di tempat itu, kada awet. Nah, kaya itu ja ilmu. Ilmu itu, napa ngarannya, inya katuju di tempat-tempat nang barasih. Nah, itu. Di tempat-tempat yang barasih. Makanya kan, sesudah misalnya handak menuntut ilmu tuh bagus handak baudu, baudu dulu handak tulak, apa ngarannya, handak tulak menuntut ilmu tuh, karena nang pacangan dibari oleh Allah Ta'ala nih, iya kah? Itu napa ngarannya, nur ngarannya. Nah, nur. Adapun wudu itu nur jua. Nurun ala nurin. Nah, itu. Suci, ya, suci. Apabila kita suci, awak suci, napa ngarannya, zahir suci, batin. Nah, ilmu tu nyaman aja kita rasapnya lagi. Nah, makanya urang, ya kah, banyak itu tu napa, mendawamakan baudu. Nah, napa ngarannya tu, kada pagat ja baudu. Nah, batal-batal baudu, batal-batal baudu. Kanapa? Urang menunggu ilham. Nah, menunggu ilmu aja kita nang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para hamba-hambanya. Nah, itu di antaranya berapa buting tadi? Yang pertama, kawan, ya kah? Nang kedua, jangan tapi banyak berbicara nang sia-sia. Kemudian awak harus barasih, hati harus gembira. Nah, kaya itu jua anak buah kita tuh, anak urang, anak buah kita pintar tadi. Nah, tarapakan nang ini nah, cerdas urangnya kaina tuh. Nah, kemudian nang maulah kita supaya fatanah ini, ya kah, itu makanan halal. Nah, ini itu anunya, napa ngarannya, dasar bujur, napa nang paling penting daripada nang ulun sebutakan tadi, itu makanan kita harus halal. Mun handak kita itu tabuka pikiran, iya kah? Handak napa ngarannya anak itu pintar, handak cerdik, ya kan? Tabuka tu napa ngarannya di antara kepintaran tu lah tabuka apa-apa nang diulah oleh Allah Ta'ala kepada kita, nang diperbuat Allah Ta'ala lawan kita ni kita paham. Iya kah? Kita paham lawan Allah Ta'ala itu tandanya cerdik. Mun kada cerdik, kita kada kawa maambil hikmah daripada perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya. Kada kawa kita. Dibarinya bala pusang, kada kawa kita maambil hikmah. Ya, kada kawa maambil napa ngarannya pelajaran di dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala itu melakuakan perbuatannya itu di diri kita. Nah, makanya kenapa kita tuh jadi disuruh cerdas, ya kah? Nah, supaya tabuka pikiran. Nah, itu tadi. Mudah-mudahan kawa kita nih, napa ngarannya, maamaliakan, ya kada kawa barataan tunggal di kita nai. Diawali tadi jua nang paling penting makanan. Ya kah, makanan yang napa ngarannya yang halal, nah itu. Memang itu paling penting itulah makanan nang halal tu. Inya makanan nang haram itu maulah kita itu kada pintar, maulah kita itu kada tabuka utak. Nah, jadi ujar Imam Al-Haddad ni lah, wahai saudara-saudaraku kaum muslimin, mandi, alhamdulillah kita ni baisi dangsanak nang wali, yaitu adalah Imam Al-Haddad. Ini luar biasa, nang sambahyangnya aja tu lah, handak tulak manuntut ilmu, ya kah? Imbah itu bulik sidin daripada manuntut ilmu, di perjalanan tu 200 rakaat sambahyangnya aja. Nah, kanapa? Inya mah sidin, di sini aku handak mensyukuri aku diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa hidayah handak menuntut ilmu agama. Nah, 200 rakaat sidin mensyukurinya tuh. Nah, inya tanda syukur nang paling tinggi tu ya itu tadi, sholat. Kan Nabi itu kalau sampai bangkak batis sidin, ujar bini sidin, pian ni sudah diampuni dosa nang tadulu lawan dosa nang akan datang. Surga tu aja lah, bahasa kitanya lah, surga tu lah ampun pian, sudah selamat sudah. Lalu napa jadi pian ni babangkak-bangkak sambahyang sunnah? Lalu ujar Nabi, aku ni jadi kaya ini karena mensyukuri nikmat nang tutih. Nikmat nang tutih, jar sidin. Nah, jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi saudara seagama, ya kah, seorang wali yang bernama, ya kah, Imam Al-Haddad, ngaran sidin Abdullah. Nah, ngaran sidin Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Nah, ini ngaran sidin. Ujar sidin, semoga, nah, mendoakan kita sidin, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mencukupi kita dengan rezeki yang halal. Nah, ini penting rezeki yang halal nih. Dan menjauhkan kita daripada rezeki yang haram, dan menjadikan kita taat kepada-Nya, dan menjauhkan kita daripada bermaksiat kepada-Nya, serta mencukupi kita dengan karunia-Nya, sehingga tidak membutuhkan selain kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sidin mendoakan kita mudahan parajakian sidin, mudahan rezeki yang kita dapat tu halal. Nah, ya kah? Karena ujar sidin, napa ngarannya, rezeki nang halal itu, ya kah? Ya kah? Itu maulah kita itu tadi, napa ngarannya, maulah kita itu nyaman baibadat lah. Ya. Nah, didoakan sidin nih. Karena lah kita tuh talabul halal, kita tuh mencari nang halal, itu ibadah. Talabul halal ibadatun. Mencari rajaki nang halal itu ibadah. Kalau ai kita kira ibadah tu batasbih aja, kada. Kalau kira kita baibadah tu baca Quran aja, kada. Kalau kita kira misalnya ibadah itu baca istighfar aja, kada. Baulah wadai kah, itu ibadah jua. Talabul halal, mencari nang halal tu ibadah. Nang baulah kikicap misalnya, baulah lupis, baulah apam, ya kan, tu barataan tu ibadah. Lalu dijual tu ibadah kita. Jangan dikira pian napa ngarannya baibadah tu hanya di, apa ngarannya, di atas sajadah. Kada. Ya kah? Bahkan simalam ulun sambat apabila urang mati, ya kah, dalamnya bausaha mencari nang halal surga. Hah? Itu tak. Napa lagi talabul halal jihadun. Ayo, kita ni mencari harta nang halal gasan kulawarga kita, itu pahala jihad. Ayo, pahala jihad. Kalau pian bajihad lah, baparang fisabilillah, mambawa parang, barapa, mambawa parang gayam, wani lah malawan musuh? Kada wani. Nah, tapi pahalanya kita sama lawan urang bajihad, urang nang bausaha mancari nang halal ni. Pahalanya bajihad. Nah, balum lagi napa ngarannya, di bahadapan lawan musuh, sudah kabur sudah kita. Nah, kada wani artinya tuh, pancat jar urang tuh ya. Pancat kada wani. Tapi pahalanya bila kita mencari harta nang halal tuh sama bajihad. Nah, amun bajihad tuh matinya syahid pahalanya tuh. Apalagi mencari apa ngarannya harta nang halal tadi. Makanya ujar Nabi, banyak di akhir zaman umat-umatku nih mati di atas tilam, lamun diberi pangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mati syahid. Matinya di atas tilam aja, tapi, iya kah, iya kah, matinya nih di atas tilam, tapi pahala tuh pahala urang syahid. Nah, kaya apa? Banyak ujar Nabi umat-umatku kaina di akhir zaman nang kaya itu. Nah, kanapa? Karena inya bausaha, inya mancari duit itu nah diniatakan, nah diniatakan gasan manafkahi. Bahkan lah hukum, apa ngarannya, daripada mencari nang halal gasan manafkahi kulawarga itu wajib hukumnya. Wajib hukumnya. Makanya ujar Nabi itu, tatkala Nabi itu nah sudah berperang, mau berperang melawan orang kafir nih, bulikan sudah, lalu ujar Nabi, "Raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar." Napa ujar Nabi? Telah kembali kita daripada perperangan nang halus. Nah, napa peperangan halus nang perang nang halus tadi, nang berperang malawani urang kafir tuh, itu perang nang halus ujar Nabi. Lalu kita kembali kepada jihad, jihad nang besar. Napa jihad nang besar itu? Nah, iya malawani hawa nafsu. Iya kah? Bagawi itu memang lapah, iya kah? Nah. Guring haja lain bunyinya, urang bagawi lawan kada. Iya kah? Nah, karuhnya tu nyaring daripada nang kada bagawi, ya kah? Hah? Nah, itu teh. Jadi, jangan minder aku ni ji. Nah, dunia aja digawi hadang dulu, iya kah? Napa bausaha aja lakonannya ta. Mun diniatakan ibadah, mencari anu, apa ngarannya, mencari harta nang halal, pahalanya jihad tu. Ketahui olehmu bahwa berhati-hati terhadap perkara yang haram dan subhat, mencari penghasilan yang halal dan makanan darinya, disertai menjauhi penghasilan yang haram dan memakannya adalah termasuk kewajiban terpenting di dalam agama. Penting banar jar sidin mencari napa ngarannya harta nang halal itu penting banar. di dalam agama. Dan sebaik-baik cara yang di